Роман Дмитриев аатынан Олимпийскай эрэл училищетыгар бокс көрүҥэр дьарыктаныы дьаныардаахтык барар. Быйыл сааланы өрөмүөннээн училище элбэх саҥа дьарыктыыр тэриллээх үөрэх дьылын көрүстэ. Олег Колесов салгыыр. Дьокуускай куорат 17 нүмердээх орто оскуолатын бэһис кылааһын үөрэнээччитэ Алик Обоюков быйыл саҥа бокса дьарыгар сылдьар. Дьарыгын хайы-үйэ сөбүлээбит. Боксаҕа сайталыырга үөрэнэбит, сүүрэргэ хайдах үөрэнэбит, растяжкалыыбыт. Улааттахпына улахан боксер буолуохпун баҕарабын. Бокс Саха сиригэр сайдыыта кэлэр кэнчээри ыччаппыттан тутулуктаах. Олимпийскай эрэллэри биэс үрдүк категориялаах бокс өттүгэр үгүс ситиһиилээх тренердэр дьарыктыыллар. Тобу училище биһи элбэх оҕону ылбаппыт, биһи талыллан кэлэллэр, кинилэр кырата хакы иһэрин кыайыылаабы олохтохтор эбэтэр Дальний Восток. Ол иһин быйыл эһэттэ оҕонуллубут. Бу 2000-2001 сыллаахтар. Дети Азии кыттар саастаахтар. Бу оҕолор кытта үлэлиэхтээхпит. Онтон бу алтынньы алтыс күнүттэн 11-ке дылы бу биһи олимпиецпыт Анатолий Никитович Филиппов аатын үгэр күрэхтэһии буолар. Кини бирииһигэр диэн. Онно республика туох баар күүстээх оҕолоро бары киирсэллэр 2000-2001 сыллаахтар. Бу Дети Азии сүүмэрдиир хамаандаҕа көрөргө бастакы күрэхтэһиибит буолар. Ил Түмэн депутата Дмитрий Семенов күүстээх өрөмүөн кэнниттэн саҥардыллыбыт сааланы көрө-истэ устудьуоннааҕы тренеригэр дьарыктана кэлбит. Оҕолорго боксаҕа кэккэ сылларга турнирдары ыытан бу көрүҥҥэ үгүс ыччаты иитиигэ кылааттаах. Динамичнай, мобильнай спорт буолар. Уһун точка бу 3 мүнүүтэ, раунд 3 мүнүүтэ, 3 мүнүүтэ киһи максимально хайыр улаживайсы гынар. Ну, кабинекка олорор киһиэхэ мин санаабар саамай табыгастаах бокса спорт. Коллегабын Алексей Филипповы, Ил Түмэн депутатын бу быйыл хаҥа ремонт кэнниттэн хаҥа муста бызаалар батыр ремонтнаммыттар. Ыраас веһи ба эчилерге дьарыгарга шөба туох буолла. Бу хаҥа груша инвентарь бары кэлбит боксерскай. Оны мин би истэммин көрөммүн бу бэйэм токкун эме хагалаатым учебный процесс кытта тренировкаларбын. Сүрбэтчи груша икки помостаах рингалар онтон да атын сабыс-саҥа тэриллэр бокс көрүҥэр үгүс ыччаты дьарыктаары тардыллан тураллар. Бу саал иһиттэн элбэх олимпийскай эрэллэрбит тыыллан-хабыллан тахсыахтара турдаҕа. Олег Колесов, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.